Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Vince kan ni Annabel. Tapno nalaklaka nga iwayat na ti plano na. Ngam saan pa'y asinumbatan ti balasang. Nalagipmat ni Vince ni Marshall, iso a pinasyar na daytoy. Kanayon da nga rod amapan ka ni Annabel ijay farm ni Marshall. Aging nga nagbalin na singed na Marshall kan Annabel. Iti may sangal daw, agparikot ni Vince. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ana pauluan. Aya, ken kinabaknang, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Apay ka day, sir. Kasla mariribukan kayo unay Di nakmarin pagpungtutan mang igme. Nay, awan pa'y imbagbaga nga magpungtot kayo matanadagaw, sir. Mabuisit ka. Apay, anya ka diti parikot yaw. Mariribukan ak nga ron. Apay nga taadyak maawagan ni Annabel. Amangan mo't no kanayo ng idayan ni Marshall. Nalabit akasta, sir. Anya? Tinasayaat. Sarong karan yaw iti mansyunda. Tapno maamuan yun no apay. Tapno saan kayo lang agpampanunaw. No apay adi mo maawagan. Nasayat mo tanadanon ka dito yung mansyon nyo, Annabel. Pasensya ka, may mayaklatan. Di kamit ngaminan mapan e resort. Kan di mo sungsumbatan nagtiawag ko. Pasensya ka na. Adala ngamin nakakumikumag. Kasta ka ni? Wan. Kan maysa? Ijay farm ni Marshall tinapnapanak kadagiti naglabas nga aldaw. Mabangaran ngamin tiriknak. Tunggal mapanak ijay. No kasta, nasingid kayo ni titunggal maysa? Wan, Vince. Gaputan na singpat ni Marshall. Wan gayam. Kaya't ko amaamuan. Noon niya di pangadang mo iti idat-daton ko. Vince, Ha, Annabel? lading itak. Ngamang sapol kalaangan iti sabali nga ayatam. Ngam sapay ako ma. Taag talin na adlat ti panagpagayam ta. Anya? Sapay ko ma, tamaawatan nak, Vince. Apay, awan ka di apulos ti mariknam apa nagayat kanyak? Lading itak. Ngam dayta ti agpayso. Ne, apay Annabel, kasla nakalidliday ka manan. Naksayang ti stress ko. Gaputa makitak nga ininot a pumik sa ti resort ko. Iso adya ko nin tuloy ti nakisosyo ka ni Vince. Ang amit ha, maladingita na kiti makitkitak a sitwasyon ni Lola. Annabel, adda nga adda ti dumteng a panagladingit tayo iti panagbiag tayo. Ngamnasken kumasaganaan tayo ti amin. Tapno nakasagana tayo matamang sango iti anyaman a mapasamak. Marshall. Saan tayo atangal ti biag tayo, Annabel? Iso ano anyaman ti mapasamak kini Lolam? Aklonam ti amin. Nadagsan itirik na. Ngam awan ti maaramidan tayo. When Marshall, kat agyaman ak unay. Isit ti kastoy. Nanay, ay, apay ngay akinugtaran yung matanday tatakuray, sir. Kitaan yung man, nadadalan. Agyaman ka, taday tatakori tinagdasala kiti pungtot ko. Kaya't mo kadi atarupam ti hugtarak ha, tapno nakarkaron nga glupap tagong mo. Anyan na ito'y nga amaw. Talaga nagalas ti ugali na. Ay, sir, anya ka di manan ti parikot yu, ay Pinaaynak ni Annabel. Katjak maaklon day ta. Anya? Wan, anya launa ti din a pangayatan kanya kaya.
Saan tayo nga mo, sir? Ni Ma'am Annabel ti makasungbat iti dayta. Anya? Wen, sir. Ang ambayan yaw, sir. No di na kayo kayat, talaga kasta. Jack maaklon na ito'y mangit me. Siya kabak nang pinaay na. Jack itulok. Apay ka no akas taon ay tipungtot ni Sir Itay. Igmay. Ay, kahit nasakit tinakam na Taapay ka now. Saan gayam nga inaklon ni Ma'am Annabel ti panagayat na? Isumat lagayam Wen, bakit? Gab. Asino mat nga mintimayat ken kwa na ngay. Kano nakapangpangas. Day tangarod kahit bakit. Ibagak kumakan kwa na dayta hangam sa anay. Ang mga nusyak pa yan ti pagdasalan ti pungtot na. Adda ibagak kada kayo, madam. Anya dayta, Joven? Amok nga min jay may sa trabahador ni Sir Vince. Katamuyo ka di. Kastaw na iti pananggura na kanukan ni Sir Marshall. Anya? Apay ka no? Ipagarup na kanu nga min ani Marshall ti makagapu. No apay adiyo inaklon ti panagayat na. Anya? Wen, madam. Taidi kanu na minsan. Tila nang idasdasalan na. Iti sakit tinakam na. Unay matanday dya at tao. Wen, madam. Iso anas ka na pakitaan nyo lakta iti nasayaat. Nga oray diyo ay ayatun. Wen, Joven? Kat agyamanak iti dayta nga impakaamom. Nanay Len, kasla simbingput ni Madam Annabel anyo. Nadlaw kumot nga rod dayta, Joven. Sapay kuma, tagtultuloy ti kinasingput nan. Hun nga rod. Taidikot. Ay na. Saan ang maaawatan ti ugali na? Kasta ayan, nana. Wen, Joven. Kasla inal daw a pagpupungtutan na ni Temyong. Naimbag at hanaanos ni Temyong. Tano sa bali laeng ay na ang mga no tinutupandan. Isumot lagayam anak ko na amis mo ni Madam. Ama ikaw iti kaawan ni Mang Temyong. Ay hun taisuti ka na yun akad kadwa na ide. Agam sa nabali. Agsublinto ka no ni Temyong inton malpas na ti asikaswan na ijay ilida. Amom Annabel, adan-adlaw ko kani Marshall iti naudi nga ipapantay di farm na. Anya dayta, Vince? Panagkunak, gusto ken ka. Anya? Wan, nadlaw ko dita. Napata sa bali ti panang mingming na ken ka. Ti lamad-madlaw mo, Vince. Damagak man ken ka, Annabel. Adda ka di mat mariknam a panagayat ken kuana. Wano, iso ti makagapo, no apay adinak sungbatan. Ado pa'y tinaskan nga asikaswak. Iso nga awan panawin ko iti dayta abanag, Vince. Nano Helen, Juven, awanan ni Lola. Pinanawan na ko. Madam Annabel. Pinanawan na ko ni Lola. Kaslawanan sir-serbi ti amin. Awanan ti mangkita iti araramidak. Lola, apay a pinanawan nakmutan. Apay nga imbatin ako ngagmaymaysa. Madam, makapaladingit man ti amin. Masapul nga aklunan nyo. Nadano ng ti gundaway apan ang isubli na iti bulod na abiyag. Iso nga awan ti mabalin tayo. No di palubusan tayo asipupuso. Podno, tina ko na ni Nana Helen, Madam. Aklunan tayo ti amin, Tapno aginanan ni Lulam. Di nan marik na tirigat iti lubong nga ayan tayo. Juven. Saan abali, madam? Awan man dagiti dadakkel mo.
Kastamatan ni Lulam. Adda kami amang ipatpatagkan ka. Saan da ka, abay-bayan. Madam, manungal dawon tinaglabas. Sipod na itabon ti bangkay, day di lulam. Kat, kaslasaan kayo anang nangan anaimbag. Kaslaawan nga mintiganas kong amangan, Joven. Eh, pilita matimangan. Uray basit laang, madam. Tapno, saan kayo ako mapsot? Anyan, ti kastoy. Awan lang arudan, dagiti dadakkel ko. Sa ita, pinanawan nakmatan ni Lola. Ay, makapaliday nga agpaiso, madam. Ngamjay kanayon mi nga ibagakan ka. Nasken nga awatan tayo ti amin. Wan Joven, katagyamanak. Gapot adda kayo akanayon amang liwliwa kanyak. Kastamot da Maricel, kan Marshall. Uy nga rod, madam. Talaga na pudno da agagayom. Gaputain may da nakipag-Greek na. Idi oras ti panagladladingit yu. Ngam ni Sir Vince, kaslasan mo't ngayon may. Awan, Joven. Ay, Ada siguro nakakumikuman na. Naimbag man ta si Mort kakanyak dito'y farm, Annabel. Wan Marshall, barang mailiw-liwag ko tinalaos nga iliw ko kanilolak. Maawatak ti marikrik na mita. Talaga akas ta. Narigat ti mapukawan ni ti kamang ti pamilya. Awanan ni Lola. Agmay-may sa akon adamang. Iso akaslawanan ti serbiti amin. Kaslawanan ti ganas kong agbyag. Gaputaawanan dagiti kamang ti pamilya. Talaga akas ta, Annabel. Saan analaka ti mangiliw-liwag iti saum amarikrik na? Ngam saan ka kumaamapukawan iti namnama? Dumteng to ti panawan ang mailiw-liwag mo da kita. Sangwam da kita. Ket kuma, panagtalek mo iti namarso ti agbalin abalangat mo. Agyaman ak kadagita nga imbagam, Marshall. Wen Annabel, maawatak tiriknam, takas tamat tinaglabasak. Kasla narigat para kanyak ti mga klon, idi na aksidente mo't dagiti dadakkel ko. Ngam iti pa naglabas ti tawan. Ininot an aklon ko. Ket in kagumaak a pinasaya at ti panagbiag ko. Iso asapay ko ma. Takas takamat, Annabel. Marshall, sapay ko mata, mayat kay tinay tiyo singasing ko. Anya day ta, Vince? Agpadata nga dan negosyo. Ngam, nagdumalang no niya klase ti negosyo. Iso sapay ko mata, mayat kay tinay toy. Anyat kayat masawan? At the resort ko, adamat farm mo. Anya nga tano agsosyo ta. Anya? Juan Marshall, panagkunak, nasaya at tikas to yung aramidin ta. Pag tinulungan ta nga imaniharo ti negosyo ta, tapno na bibiit ti pan nakaduras na. Bayam, Vince. Pagpampanunutak pa'y anaimbag day ta idijayam. Kasla damang burburibur iti panunot mo, sir. Pampanunutak nga rod ti jaya ni Vince kanyak, nana. Anya ka di da ita, sir. Naku, nana. Akayat nakano ti makisosyo kanyak iti negosyo. Anya? Wen, nana. Kanayon na nga ibaga day ta kanyak. Ngam sa anak ang makapagdesisyon. Ay na, sir. No siyak lamay sa. Narigat day ta nga ibagbagana. Nana? Hun, sir. Gaputakas lasaan mo't anasaya at ti ugali day di Sir Vince.
Kan maysa, mayaten ti negosyom. Dakkel ti mapaspastrek mo kadagiti lakom adingwen. Kastamot ti organic farm mo. Day tamat nga ro ti pampanunutag nana. Iso sa anak ang makaikadang. Amangan mo't no sabali ti rantana. Iso akayat na ti makisosyoken ka. Wan nga rod nana. Ala, agyaman ak iti pamagbagayo. Ngem ala, at dalataken ka amin apangedeng, sir. Ngem no ikonsiderayo ti opinyon ko, pagyamanak launay. Tano siyak laamay sa. Uray di kan makisosyo, tapno awan ti rumso aparikot, iti masungad nga aldaw. Kasla kanayon anapudot ti ulo ni sir. Sigurado gaputa saan unay apagan ano ni Madam Annabel. Kinsan pa'y kano anang ngadang ni Marshall, no kayat nati makisosyo kan kuana. Agom tumat nga minday jay a Sir Vince. Adala nga ro den negosyo na, kayat napakisosyuan amin a negosyo ti akin negosyo. Amumatan dagiti baknang no daduma. Saan da map-map na iti kinabaknang da. Nagalas nga ramay. Ala, di kalatan agtagtagare inday. Ang mga numangag ni Sir Vince, kahit makapungtot manan kadata. Joven, sumurot kan kanyak ijay farm. Tapno makita mo ti kinapintas ti farm, tigayam ko. Saanan, madam? Dito yaklatan lugan. Urayan kayo dito. Umay kakit din. Saanan, madam? Iturog ko labiit. Napuyat ka ng pampanunot iti ex-girlfriend ko. Anya? Wan, madam. Sana bali. Sumurotak to intan sa marunong. O sige. Ang ano sam ti aguray ha? Amangan ngamin no maibayagak ijay. Wan, madam. Di ka madanagan. Adda kayo ngat kayam dito, Annabel. Adda ka ditoy, Vince. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy te serya tayo itaalawas anapauwan. Ayat ken kinabaknang. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Diwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.